Estoy aquí en lo que es el aserradero, tenemos puertas, estas puertas son entamboradas, choroní con algunos detalles, la tenemos aquí laminado en fórmica, que se puede elegir el color de su preferencia, la tenemos aquí también de este lado, okay, que son con acabado en pintura acrílica, esta que tenemos aquí, okay, porque ya las demás son principales. Okay, para poder entonces estipular el costo de puerta, hay que elegir el modelo, si va a ser laminado, si va a ser nada más enchapillado, con tratado de algún tipo de barniz o sellador.